Mga tag-iya. Hanggang towers. So next is Hotel Sorrente. Namgip your gold ay di habi oh, wala ba di habi eh. Injure man. Ha? Gamay. Tapos nandito yung logo. Police station. Oh. May grocery pa na Uncle John's. Diyan. Raplin mo. Tapos bantay ha, magbantay mo. Dali. So, we're going to Robinsons, Manila. Pero guys, we will pass by St. Luke's na din. Because we arrived here in advance, earlier than our medical date. Taas sa mga building dito. Very accessible siya. May ano pa siya? Plant-based vegan food. Asa man be? Asa man be? Asa man di ang St. Luke's? Asa St. Luke's? Dili, oy. Ah, dito sa gilid. Asa man ta? Asa ta pa doon? Lakaw pa ta? Di, pero marag na dito sa speakers. Dapat mag-ring. Taagi yan eh. Ay, doing a side. Be. Ano siya St. Luke's, guys? Pero mo doing a side mo agi. Ha? Ma, babe, be. Mo ni siyang agian. Mo ni siya agian. Oh. Dire lagi. Mo lagi ni. Grabe ka naman. Ah, dito. So, mo dito guys. Tapos, across St. Luke's, yung maliit na daanan, may kalsada. So, nakita mo yung Maninira Hotel. So, dito, may JDC Center. Yan. Mga sweets, may Ralph Anthony Sweets. May patuya. Saan patuya, be? Be. Be, anong saan ang patuya? Hindi naman ako iglesia. Patuya. Tapos mo yung